Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manglahan Telma Bhilalan. Hamdi Allah Jalla Jalaluhu Subhanahu wa Ta'ala. Kasr shukaribnaya uchmini pay, himzawarshini pay, sako ya shujibuti. Amen Allah servolaya him izinaya kwa shujo plemeni to mubarak masik Ramazani. Druži salam Ikenevej lilea naslovimo Ramazan maseko e Kur'anesol. Koetano autor Amaro Manglo Prhal Da'iya Omer Idrizović. Doeko Allahi subhanahu wa ta'ala te nagradini Amare Prhale so omogućiami kwa shujo plemenito maseko Ramazani te družinamen akali lilea te upoznamen akale šuže plemenito масекоја скроз акава лил, те пинџара лесере одлике вредности хем награда, хем те пинџара колетана одла адабија онашибеј ко постибеј. Сарто обходинамен премало аква масеко Рамазани, сарте понашинамен, сарте поступина акале шуже масекоја. Да би тоа целосно употпунимеј признато кабули ко Аллахи субханаху ва та'ала. Хала муслиман. Авдие амија кава палуно дерси, како шужо племенито масеко Рамазани 2000 беш. Чера Аллахи котар адабија понашибеј, ко постибеј, ко марот деш утрито дерси, со веќе вачерджум палуно. Реслам ко ефтато адаби, а од ова хала муслиман повеќин о ибадетија ко палуне деш дивеј е Рамазанесере. Субханаллах. Повеќин о ибадетија ко палуне деш дивеј е Рамазанесере. Со се хала муслиман. Не се бевте повеќини пеј, о ибадетија ко палуне деш дивеј, а кали шуже племенито масекосер Рамазан. Аиша радијаллаху тала анха вачери амари дај еверни конгири. Пекамбери салаллаху алейхи ва салам е кет кувела хине ко палуне деш дивеј ко Рамазани. Амаро мангло пекамбери салаллаху алейхи ва салам пазнем пралена шукар. Кет кувела хине ко палуне деш дивеј ко Рамазани. Оживини хине ерат. Воздела хине сари нен печерутнен. Хем стегини покло огртачи. Ке давена опалуне деш дивеј ко масе ко Рамазани амаро мангло пекамбери салаллаху алейхи ва салам оживини хине ерат. Хем воздела пекле черутнен. Чере. Суален тахрува мена катаре прхала муслима. Со си кавја мен исто джихара манглу пекамбери салаллаху алейхи ва салам. Си кавја мен од ова да иламенте оживина ерат ко палуне деш дивеја кале мубарек масе кос Рамазан. Хем амаре породица, амаре чавен, амаре черутнен, те на мукатте совен. Него те воздален товен кој ибадети е Аллах се Джалла Джалалуху Субханаху Та'ала. Те повеќина тоа амаро ибадети спремо Аллахи Азza ва Джалла амана кокри, хала муслима. Веќе текле породицаја, текле чавенцар, текле ханумаја. Ко муслим предаја вачери повеќини не о ибадетија ко деш палуне дивеј више него со черџа која вера дивеј. Ако бележини Бухари и Муслим рахметуллахи алейхи. Меđutim, ки муслим предаја бешела само да амаро мангло пейгамбери салаллаху алейхи ва саламе повеќини не o ibadet ja kodeš palune divej više nego su će džako ja vera divej.
Su istoji har valenite dihamen kamaru manglo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Oita nam je najšužu uzor, plemenito uzor. Джања, zbog čega povećinja peklje ibadetija ko polne deždi vej. Jer tega te tano buti važno da hlope jeguti. A od ova od ova deždi vej silem posebno vrednost ko Allahi subhanahu ta'ala. Pa maru maglo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem povećinja peklje ibadetija pobutер ko polne deždi vej. Allah subhanahu wa ta'ala nešto kar janela hala musliman sa obeleženja maru pral autor Omer Idrizović hem doja koja su čerđa maru pral koja kvalil doja ko Allah te olakšini amenjo postiba amare dovete čelo kabuli ko amare džamije te klanna taravija hem ko kraju o Allah te primini amaru postiba samare ibadetencar Allahumme amin. Romani dava autor Omer Idrizović. 2026 verš odnosno pali hijra 1679 verš pisimo akava lil. Nadinamam da uživien sarmesu uživijun akalelilea i nemam prilike alhamdulillah Allah te nagadina mare prale te obnovinajem budbu čakola su bisterđanku kamase ko Ramazani te upozнаем пошукар те пинџера пошукар која шужо масе ко Рамазани hem te siklova hem nevek buča subhanallah doa ko Allah azza jalla Allah te nagadina mare prale mere te dele soko khairi soko shukari pe ole mole se porodica hem tu mogućina mi pana bud pošuže hem pobare povredna lila hem pobuter lila islame sare ki amari shuji daya kiri rumani chib misal jikhan magle halalen Allah subhanahu wa ta'ala tumete nagradinin te dut sako khairi suin la mensa so shuin la mensa pratina men sako dive wallahi te chalo kabuli tumaro hema maro postibe samari baratensa alhamdulillah rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.